Miklabraut verður sett í tæplega 3 kílómetra jarðgöng samkvæmt endurskoðuðum samgöngusáttmála á höfuðborgarsvæðinu. Kostnaður stóreykst og framkvæmdum lýkur ekki fyrr en eftir 16 ár. Vatni hefur verið hleypt á nokkurt hluta höfuðborgarsvæðisins þar sem hefur verið heitavatnslaust síðan í gærkvöld. Nokkrar tilkynningar hafa borist vatnstjón og bilanir. Joe Biden Bandaríkjaforseti var hylltur á landsfundi demókrata í gær þar sem hann hélt tilfinningaþrungna kveðjuræðu. Arftaki hans Kamala Harris kom óvænt á fundinn. Því lengur sem við bíðum eftir svörum, því verri verður staðan. Þetta segir fyrirtækja eigandi Grindavík sem hefur þurft að segja upp öllu starfsfólki sínu. Framtíð fyrirtækisins óviss. Nokkur skortur á agúrkum á Íslandi þessar mundir. Samfélagsmiðlar gætu átt sinn þátt í því þar sem agúrkusalat hefur náð miklu flugi. Gott kvöld. Miklabraut verður sett í jarðgöng og ríkið tekur á sig þriðjung alls rekstrarkostnaðar strætó samkvæmt endurskoðuðum samgöngusáttmála á höfuðborgarsvæðinu. Kostnaður við sáttmálan verður næstum tvöfalt meira en áður. Jarðgöngin verða 2,8 km löng frá Skeifu í austri að Landspítala í vestri með tengigöngum suður Kringlumýrarbraut, undir gatnamót við Hamrahlíð og Listabraut. Sú útfærsla dýrari en fyrri hugmyndir stokk, en þýðir minni röskun á umferð. Samgöngusáttmálinn var undirritaður árið 2019 en hefur nú verið endurskoðaður og verður kynntur opinberlega á morgun. Ráðherrar gáðu því lítið upp innihald hans í dag. Ég held að það þurfi ekki að fara yfir það í löngu máli að við erum náttúrulega með löngu sprungi kerfi hér á höfuðborgarsvæðinu og við erum að bæta hérna við einkabílum í mörgum tugum á hverju einustu viku og ef við höldum svona áfram að þá náttúrulega lendum við í algjörum ógöngum. Þannig verður borgarlína áfram í forgangi en lengt verður í verkefninu þannig að því ljúki árið 2040. Samhliða því mun ríkið taka á sig þriðjung alls rekstrarkostnaðar strætó samkvæmt heimildum fréttastofu og stofnað verður sérstakt félag utanum almenningssamgöngur á höfuðborgarsvæðinu með aðild ríkisins. Göngu og reiðhjólastígum verður fjölgað og stjórnskipulag verður utanum verkefnið þannig að hlutverk vegagerðarinnar og betri samgangna verður skýrara. Framkvæmdatíminn lengist úr 15 árum í 22 og kostnaður nú áætlaður 310 milljarðar í stað 160 milljarða áður. Sáttmálinn var kynntur í umhverfis og samgöngunefnd í dag. Margt sem að horfi þarf vera leitt bóta að mínu mati, til dæmis miklu betra utanumhald áætlanagerð, kostnaðagreiningar og stjórnskipulag svona í kringum, bara haldu utanumverkefni hversu hvað og slíkt sem að skipti miklu máli. Og er að skerpa sín líka fyrir þessar almenni samgöngu hér og fyrir allt svæðið þannig að þetta bara á svona marganátt spennandi og krefandi verkefni sem á þetta að vinna miklu meira með. Bjarni segir að endurskoðun hafi verið verulega aðkallandi en það hafi íbúum fjölgað 20.000 frá því að sáttmálinn var undirritaður fyrir 5 árum og bílum fjölgað 15.000. Það sem okkur finnst ennþá vanta svolítið svör við Það hvernig erum við að fá ávinninginn, erum við að leysa á þeim umferðarteppin sem núna, nógu fljótt, eða ætlum við að bíða handal alltaf stóru framkvæmdinnar eru komið fullu til framkvæmda til þess að við ferum að sjá okkur alvöru árangur af þessari stóru og miklu fjárfestingu. Verkefnið verður fjármagnað meðal annars með sölu á Keldnalandi og umferðargjöldum. Davíð Þorláksson, þú ert framkvæmdastjóri betri samgangna sem er fyrirtæki sem svona sér framkvæmd samgöngu sáttmálans. Hvers vegna er hann orðin svona mikið dýrari? Já, nú ekki búið að kynna uppfærðan sáttmála, þannig ég ætla ekki að staðfesta neitt sem kom fram í þessum inngangi, en það hefur komið fram að verðlag hefur auðvitað hækkað mjög mikið. Þá er það þannig að þegar sáttmálinn var gerður árið 2019, þá hafði verið framkvæmdastopp hjá höfuðborgarsvæðinu margra ára skeið. Þannig allar þessar stóru framkvæmdir sem höfum verið að undirbúa voru algjöru byrjunarreit og óvissan því miklu meiri. Núna erum við komin lengra í hönnunarferlið og vitum meira framkvæmdirnar. Og svo það kannski í þriðja lagi það að eins og hefur verið greint frá að upphaflegar áætlanir voru nokkuð vanáætlaðar. Núna í þetta skiptið, þegar að uppfærðisáttmáli verður kynntur, vonandi sem fyrst, að þá það gert með alþjóðlega viðurkenndri aðferðarfræði við áætlanagerð og það áhættugreint. Þannig við erum með miklu vandari áætlanir í höndunum í uppfærðisáttmála heldur en var í upphaflegum sáttmála. Akkurat. Miðað við þetta þá framkvæmdatími lengdur úr 15 árum og upp í 22 ár. Raunhæft að
gera svona áætlanir svona langt fram í tíman, nánast aldarfjórðung? Nú ætla ekki að tjá mig um það hversu langur sáttmálinn verður, en við þurfum að hafa mjög skýra og góða og langa framtíðasýn. En svo getum við þetta, bútu við þetta niður í smærri hluta. Og það mjög eðlilegt, nú eru 5 ár síðan sáttmála gerður og það eðlilegt eins og gert í Noregi, þar sem við sækjum fyrirmyndir sáttmálans, að þetta sé endurskoðar nokkra ára fresti. Við metum hvernig hefur vöxturum verið í bílum, í mannfjölda og endurskoðum hlutina á nokkra ára fresti eins og við erum að gera núna. En við þurfum samt að vera með góða og langa framtíða sína á hlutina. Mm-hmm. Hvað þýður þetta fyrir svona verkefni svo til dæmis borgarlínuna? Hvenær getum við búist við að fá far með henni? Já, það verður kynnt í uppfærðum sáttmála en það er ennþá nokkur ári það að hún byrja að keyra en það er stutt í það að við getum byrjað fyrstu framkvæmdir vegna borgarlínunnar. Við erum tilbúin í að bjóða út fyllingar vegna Fossvogsbrúarinnar sem verða fyrstu stóru framkvæmdir vegna borgarlínunnar. Við getum farið í að bjóða það út leið og menn skrifendur uppfærða sáttmála. Akkúrat. Takk fyrir komuna hingað í myndir, Davíð Þorláksson. Takk. Maður lést af völdum voðaskots við Hálslón norðan Vatnajökuls í morgun. Hann var á fertugsaldri og var ásamt fleirum á gæsaveiðum. Lögreglu barst tilkynning slysið laust fyrir klukkan 8. Sjúkralið, lögregla og þyrla landhelgisgæslunar héldu þegar á staðinn. Maðurinn var úrskurðaður látinn á slysstað. Vatnstjón varð í nokkrum húsum í gærkvöld eftir að lokað var fyrir heita vatnið á stórum hluta höfuðborgarsvæðisins. Byrjað var að hleypa vatni afturinn á hlutakerfisins síðdegis. Klukkan 10 í gærkvöld var lokað fyrir heita vatnið í öllum Hafnarfirði, Garðabæ, Álftanesi, Kópavogi, Breiðholti, Hólmsheiði, Almannadal og Norðlingaholti. Lokunin hefur áhrif á 120.000 manns þriðjung þjóðarinnar og aðgerðin sú langstærsta sem veitur hafa ráðist í til þessa. Framkvæmdin hluti af lagningu suðuræðar 2 sem á að auka flutningsgetu vatns til höfuðborgarsvæðisins til muna. Suðuræð 1 hefur verið grafin upp að hluta og var unnið á 5 mismunandi stöðum í dag. Auk þess að tengja suðuræð 2 unnið að því að bæta við búnaði, auka rekstraröryggi í nýri hverfum og sinna fyrirbyggjandi viðhaldi. Lokunin hefur haft talsverð áhrif, mikil aðsókn hefur til að mynda verið í sundlaugar í Reykjavík, einnig bárust nokkrar tilkynningar vatnstjón í gærkvöldi skömmu eftir að lokað var fyrir heitavatnið. Talið að flestar bilanirnar hafi orðið vegna álagsbreytinga við aðgerðir veitna. Upp úr klukkan 2 í dag var vatni hleypt aftur á Hólmsheiði og Almannadal. Til stendur að hleypa vatni inn á önnur hverfi í fyrramálið og fullur þrýstingur ætti að vera kominn á kerfið hádegi á morgun. Og við erum hér í Fellahverfi þar sem við verið að vinna svona síðustu handtökin á þessu svæði hér en hérna hjá mér framkvæmdar stýra veitna. Já, hvernig miðar þessu áfram ganga þessar spár að koma vatni á í hádeginu á morgun? Já, okkur miðar bara vel áfram, þetta hefur gengið vel og við sjáum ekkert annað í stöðunni núna heldur en að við munum standart tímaáætlanir og allir verða koma með þrýsting á hádegi á morgun. Hver svo næstu skref? Næstu skref eftir hádegi á morgun. Núna í kvöld og í nótt? Já, í kvöld og í nótt. Núna bara að vera að klára suðuvinna. Við munum síðan fara svona bara hægt og öruglega að fylla æðina eftir að henni lýkur og svo að setja þrýsting inn á hverfin líka hægt og öruglega. Hafa verið svona frásagnir tjón sem urði í gærkvöldi eftir að loka var að heita vatnið. Hvernig hefur það horft við ykkur? Sko, að mér vitandi höfum við ekki fengið tjónatilkynningar til okkar en við höfum heyrt í fjölmiðlum að einhverju lekar hafa komið upp og við bara hvetjum fólk ef þeir orðið fyrir einhverju og hafa samband við okkur og við erum með feril fyrir það alveg og bara endilega inn á veitur.is. Og núna verður vatnið hleypt á í nótt og það hans byrjað, búistu við einhverju frekar tjóni við það? Nei, sko, almennt séð þá náttúrulega höfum við reynslu af því að loka fyrir hverfi og slíkt, að ef fólk með skrúa fyrir kranna sína þá á ekki að þurfa að hafa mikla áhyggjur en auðvitað eru leiðbeiningar inn á veitur.is þar sem fólk getur kynnt sér með af sín hitakerfi hvort að sé eitthvað annað. Þakka þér kærlega fyrir Sólrún. Það svona verið einmitt að vinna núna síðustu handtökin hér við lagnirnar í Fellahverfi. Það eru fleiri staðir sem að verða kláraðir í kvöld áður en þetta hefst síðan. Við segjum það gott hérðan úr Fellahverfinu. Takk fyrir það, Pétur, og við fylgjumst áfram með þróun mála. En þá að öðru.
Kamala Harris, forsetaframbjóðandi demókrata, verður formlega útnefnd á landsþingi flokksins á fimmtudag. Í gærkvöldi tók hún hins vegar á táknrænan hátt við hlutverki leiðtoga flokksins. And I want to kick us off by celebrating our incredible president Joe Biden. Who will be speaking later tonight. Joe, thank you for your historic leadership, for your lifetime of service to our nation, and for all you will continue to do. We are forever grateful to you. I made a lot of mistakes in my career, but I gave my best to you. For 50 years, like many of you, I've given my heart and soul to our nation. And I've been blessed a million times in return for the support of the American people. I've either been too young to be in the Senate because I wasn't 30 yet, and too old to stay as president. But I hope you know how grateful I am to all of you. For Joe Biden, this must have been a personally difficult moment. He spent more than five decades in elected office, serving in the Senate, elected first when he was even too young to serve at 29, for decades, and now having been vice president and then president for one term. So to take all of that into account, and to have essentially been pushed out by some members of his party who didn't want him to be their nominee this go-around, that's a lot that was clearly on his mind and would have been impossible to ignore as he takes the stage at this convention. But Biden, at least in his remarks and the way he projected himself from the stage, really seemed to be reveling in the moment. Þá hingað heim. Framkvæmdastjóri Marine Collagen í Grindavík gagnrýnir að fá ekki svör frá yfirvöldum og náttúruhamfaratryggingu til að geta tekið ákvarðanir framtíð fyrirtækisins. Segja þurft upp öllu starfsfólki fyrirtækisins. Mikil tiltekt stendur nú yfir hjá starfsfólki í Marine Collagen í Grindavík. Þeim hefur öllum verið sagt upp og ekki útlit fyrir að fyrirtækið haldi áfram í bænum. Þetta þurrkrými hjá okkur og hér hallinn 15 cm sem kemur sér afar illa fyrir búnaðinn sem við erum með 22 tonna trommluþurrkara hérna og hann má ekki halla. Þannig að já, þetta hluta því af hverju við erum bara óstarfhæf núna. Marine Collagen hefur í 3 ár framleitt gelatín og kollagen úr fiskiróði. Húsi færðist 10. nóvember. Það færðist 10 cm og hinum megin við húsi sérðu bara hvernig malbyggið þrýstist upp að sökli hússins. Erla Ósk segir að enn sé beðið eftir loka niðurstöðum ástand hússins frá náttúruhamfaratryggingu. Rúmlega 9 mánuðir eru síðan fyrirtækið hefur getað starfað eðlilega. Og það bara málið að taka rosalega langa tíma. Og á meðan höfum við þurft að segja starfsfólki. Og bara höfum ekki tekið ákvörðun með framhaldið. Stór sprunga liggur lóðina og öll aðkomað húsinu því illa farin. Auk þess hefur Erla fengið þau svör að ekki sé nægt rafmagn í bænum fyrir vinnsluna. Varatenging var lögð til Grindavíkur eftir síðasta eldgos þegar rafmagnsstaurar fóru undir hraun. Til að taka ákvörðunum með framhaldið, það vantar okkur svolítið svör og við myndum vilja fá húsnæði greitt til að geta fært okkur. Það munar minna fyrir nýsköpunarfyrirtæki eins og okkar. Húsið metið á 500 milljónir. Atvinnuhúsnæði í Grindavík hefur ekki verið keypt upp eins og íbúðarhúsnæði. Allavega eins og komið hefur ekki verið tekin ákvörðun það. Það bara gerða verkum að við getum ekki tekið ákvörðanir, að framleiðsla getur ekki haldið áfram. Og kúnarnir okkar, sem áður voru kaupa á okkur, það þurfa að snúa sér annað. Þannig til lengra sem við býðum að því verði staðan. Úrhellisi rigning lokaði í gær 3 stærstu vegunum inn í Varsjá, höfuðborg Póllands. Bílageymslur neðanjarðar fylltust af vatni og undirgöng lokuðust. Það rigndi eins og hellt var úr fötu í Varsjá í gærkvöldu og nótt. Pólska veðurstofan segir að úrkomumet hafi verið slegið. Opad, jaki vystąpił wczoraj, to jest dość niespotykany. Dzisiaj rano sprawdzałem, że na stacji IMGW na Bielanach odnotowano ponad 10 mm, a proszę przyjąć do wiadomości, że poprzedni największy opad dobowy to był poniżej 90 mm. Więc 90 mm to odpowiada opadowi dobowemu
około 1%, czyli zdarzającemu się średnio raz na 100 lat. Więc tu mieliśmy dużo więcej niż opad stuletni. 400 slökkviliðsmenn voru að störfum í nótt í Varsjá við að koma að vatninu í burtu, dælaði úr mannvirkjum, þar á meðal bílageymslum neðanjarðar, þar sem dæmi eru að hver einasti bíll hafi verið á kafi eftir úrhellið í gær og í nótt. V tej chwili trwa akcja w tych miejscach, gdzie konieczne jest przede wszystkim wypompowanie wody, tak jak tutaj jesteśmy przy kanale Służewieckim, ale również w tych wszystkich miejscach, tak jak na S7, na innych trasach, gdzie trasy zostały zalane i potrzebna jest interwencja odpowiednich służb. Od godziny 4 rano były organizowane objazdy komunikacji miejskiej i to jest mój apel, który ponawiam, dlatego że od godzin rannych go kierujemy do warszawiaków, żeby korzystać z komunikacji miejskiej. Komunikacja szynowa działa bez zarzutu. Það fór ekki vel fyrir eldflauginni sem verið var að prófa í gær á skotpalli nyrst á Hjaltlandseyjum, þaðan sem tilstendur að skjóta geimflaugum á komandi árum. Verið var að prófa vélarnar á þýskri eldflaug þegar þær fuðruðu skyndilega upp. Ekki stóð þó til að skjóta flaugin og loft í þetta skiptið. Engin slys urð á fólki. Sala á agúrkum hefur aukist í matvöruverslunum og sölufélag garðyrkjubænda upplifir gúrkuskort. Agúrkan hefur náð vinsældum sem aldrei fyrr á samfélagsmiðlum. Hefur þú verið að koma að tómum kofanum í leitinni af gúrkum og ekki skilið já, hvert þær hafa nú allar horfið? Skýringin gæti legið í samfélagsmiðlunum. One thing about me, if there's a viral recipe... Sometimes you need to eat an entire cucumber. Ok, þið vitið all hvað ég að gera hér. Gúrkusalatið hefur náð flugi á samfélagsmiðlinum TikTok og búið að birta 150.000 myndbönd á miðlinum undir myllumerkinu Cucumber Salad eða Gúrkusalat. Við kíktum í heimsókn til eins helsta mataráhrifavalds Íslands. Tada! Í þessu gúrkusaladi, það sem ég, þannig að auðvitað mjög margar útgáfur af þessu, en það sem ég seti í þetta niðurskorin gúrka, og ég seti vorlaug líka og hvítlauksrif, rífnir eitt hvítlauksrif, sesamfræ, hnetusmjör, sojasósa, sesamolía, rísgrúna edik og chilikröns. Og þú ert búin að vera svolítið að gera þetta gúrkusalad, Já. Hvernig hefur gengið að finna gúrku? Það hefur gengið ekki nógu vel. Það kannski ekki skrítið að fólk skuli lenda í vandræðum við gúrkukaup. Samkvæmt upplýsingum frá sölufélagi garðyrkjubænda ríkir gúrkuskortur þessar mundir. Ekki hægt að fullyrða að hann sé til komin vegna TikTok en bregðast á við með því að bæta í framleiðslu. En það ekki bara gúrkurnar sem selst meira af þessa dagana. Hér til dæmis engin sesamolía eftir og hér mjög lítið til af þessari hérna sojasósu sem að ég hef séð að margir nota í þessu uppskrift eitthvað til af fiskisósunni en það kannski færri sem að nota hana, ég veit ekki en nót til af hérna hrísgrúna eitthvað ekki Við sáum líka að í leit af orðum sem sagt, á þessum vörum sem eru stuðningsvörur í hérna, þessari uppskrift eins og sesamolía og hrísgrúna eitthvað og eitthvað svoleiðis að sú aukning hefur farið upp í alltaf 200% þannig að þetta alveg svakalegt Þessa þróun ekki aðeins að sjá hjá krónunni. Í verslunum samkaupa og bónus má einnig sjá aukningu á sölu þessara vara. Við hérna fylgjumst mjög vel með og grípum trendin bara leið og við sjáum þau og þá fer svona ákveðin tromla í gang þar sem að við bara skoðum vöruna og sjáum hvort hún í rauninni passi við okkar stefnu og þetta hérna gott dæmi eina slíka vöru. Þetta Yugo Get Out niðurfallshreinsir. Svona bleik fróða sem að spýtist ofan í niðurfalli og spýtir upp öllu jukkinu og dótinu sem finnir í niðurfallinu. Ekkert svona myndvænasta efnið en fólk alveg dýrkar að horfa á svona dót. Æ, Bergsteinn, hvað ætlið þið að taka fyrir í Kastljósunni í kvöld? Já, það verður ekki gúrkutíð og okkur eins og ykkur, en við ætlum að fjalla húsnæðismálin í kvöld. Það erfitt fyrir fólk að komast inn á markaðinn í þessu hávaxta umhverfi. Íbúður að vera fjárfestingavara í auknum mæli og það einmitt út af til stýrivöxtum sem að það hefur hægt á uppbyggingu og þetta eiginlega býr til vítahring sem leiðir til þess að það verður ennþá meiri verðhækkanir og það kynnt áfram verðbólguna. Við ætlum að fara yfir þessa stöðu og spyrja tvo þingmenn sem hafa látið þessi mál sig varða, hvernig leiðin út úr þessu, hvernig rjúfum við þennan vítahring? Akkurat, við fylgjumst með því, takk fyrir.
En þá að veðri. Austur að hvarfi vaxandi lægð sem fer austur fyrir Suðurland á morgun. Henni fylgir austan og norðaustan átt og það hversir syðst. Gefin hefur verið út gul viðvörun vegna vinds frá Mýrdal og austur í Öræfi. Sunnan og suðaustanlands verður lengst af rigning en dálítil væta síðdegis í öðrum landshlutum. Hiti 6 til 12 stig og Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagana að loknum íþróttafréttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Toppliðin Valur og Breiðablik eru í sviðsljósinu í úrvalsdeild kvenna í fótbolta í kvöld þegar 17. umferð deildarinnar lýkur með tveimur leikjum. Aga og úrskurðanefnd KSÍ hafnaði nú síðdegis kröfum KR dæmdan sigur gegn HK í úrvalsdeild karla í fótbolta. Og felst ekki á að rétt sé að beita HK svo íþyngjandi viðlögum nema að skýrlaga heimild standi fyrir því. Og landsliðsfyrirliðin í fótbolta Jóhann Berg Guðmundsson sagður á leið til Sádi Arabíu. Þetta og fleira í íþróttafréttum kvöldsins. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Miklabraut verður sett í tæplega 3 km jarðgöng samkvæmt endurskoðuðum samgöngusáttmála á höfuðborgarsvæðinu. Kostnaður stóreykst og framkvæmdum lýkur ekki fyrir en eftir 16 ár. Vatni hefur verið hleypt á nokkurt hluta höfuðborgarsvæðisins þar sem hefur verið heitavatnslaust síðan í gærkvöld. Nokkrar tilkynningar hafa borist vatnstjón og bilanir. Joe Biden Bandaríkjaforseti var hylltur á landsfundi demókrata í gær þar sem hann hélt tilfinningaþrungna kveðjuræðu. Arftakjans Kamala Harris kom óvænt á fundin. Því lengur sem við bíðum eftir svörum því verri verður staðan. Þetta segir fyrirtækja eigandi Grindavík sem hefur þurft að segja upp öllu starfsfólki sínu. Framtíð fyrirtækisins óviss. Nokkur skortur á agúrkum á Íslandi þessar mundir. Samfélagsmiðlar gætu átt sinn þátt í því þar sem agúrkusalat hefur náð miklu flugi. Þessum fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum veðri og kastljósi. Næstu fréttir verða í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. Og það hægt að senda fréttastofu ábendingar á fréttir@rúf.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Í kvöld á RÚF. Prísebræður þræða Norðurlöndin. Prísebræður halda í sælkeraferðum Norðurlönd. Þeir töfra fram kræsingar í Svíþjóð, Noregi og Finnlandi. Það vakti undrun þegar Ingvar Kamprad stofnandi IKEA lést árið 2018 erði Norðland í Svíþjóð fúlgur fjár eftir hann en ekki smálönd þar sem hann fættist. Sásaukapunkturinn, nýir sænski þættur þrjá fanga í öryggisfangelsi sem fá að leika sjálfa sig í leikriti líf þeirra eftir heimsþekkt leikskáld. Spæjarinn í Chelsea, bresk spennumynd rannsóknarlögreglumanninn Max Arnold sem býr í gömlum húsbáti en starfar í hverfi efnamikils fólks í Lundúnum.